Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, "Fahadza idza ijtama'a hasuna lil muwafaqah." Artinya, sekalian itu apabila dihimpunkan di dalam hidangan itu, niscaya terlebih baik karena muafakat bagi hadis ini. Jadi, nyang leubeh göt nyang keu lagèe nyan, beuna tajampu di dalam hidangan sayur-sayuran. Oh, taboh roti lom lagèe hidangan, taboh eungkôt, taboh roti lom inan, na boh anggor, na boh kurma, apa, na boh ruman. Ha, boh ruman, boh geulima Meukah, bahasa geutanyoe. Min kullil buquli illal karras. Wa kana 'alaiha samakatun 'inda ra'siha khallun wa 'inda zambiha milhun wa sab'atu arghifatin 'ala kulli raghifin zaitunun wa habbu rummanin. Artinya, dan tersebut di dalam hadis bahwa hidangan yang diturunkan akan dia di atas Bani Israil itu adalah di atas daripada segala sayur-sayuran, melainkan daun karras. Dan adalah pula atas hidangan itu satu ikan, pada kepalanya juga, pada kepalanya ada cuka, dan pada ekornya garam. Dan adalah pula di dalam hidangan itu tujuh roti, di atas tiap-tiap satu roti itu buah zaitun dan buah delima. Jadi, geusunatkan geutanyoe di dalam tapeugét hidangan keu jamé beuna taboh sayur-sayuran. Ya. Maksud tateukeudi inoe. Tateukeudi inoe lé nyoe ka tapeugah pran teuh. Nyan walaupun na masakan-masakan eungkôt segala macam, tapi bèk tuwoe taseulib dalam pran nyan beuna sayur-sayuran. Barangkapeue jeuet. Oh, bèk meupandang nyan. Beuh. Sayur-sayuran nyan coco, ha? Ataupun sayur nyan, barangkapeue mantong jeuet, urab pih jeuet, gado-gado pih jeuet, pokok jih bèk eungkôt tok. Karena diceritakan bahwa watèe saat geupeutreun hidangan keu ureueng Bani Israel lé Allah dari langèt, atau ureueng Bani Israel kan pernah, ya, pernah geupeutreun hidangan lé Allah dari langèt. Nyan dalam hidangan nyan na di dalam jih berbagai macam sayur-sayuran. Nyan sunat nyan. Tapeubuet nyang lagèe nyan, ka taikuti saboh sunnah Rasulullah. Oh, tapeugét hidangan keu jamé nyang troh. Nyan begitu tapeugét hidangan, taboh sayur-sayuran di dalam, nyan saboh sunnah. Bahkan dalam hadis Rasulullah neusampaikan bahwa malaikat nyoe akan neuhadiri saboh-saboh hidangan nyang dalam hidangan nyan na sayur-sayuran. Subhanallah. Nah, troh keunan. Troh keunan kebaikan yang diberikan oleh Allah kepada geutanyoe. Nah. Watèe ka taboh sayur-sayuran nyang lam ka geuhadiri lé malaikat. Ka meutamah lom rahmat, meutamah lom keberkahan, ha? Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, "Fahadza idza ijtama'a hasuna lil muwafaqah. Artinya, sekalian itu apabila dihimpunkan di dalam hidangan itu, niscaya terlebih baik karena muafakat bagi hadis ini. Jadi, nyang leubeh göt nyang keu lagèe nyan, beuna tajampu di dalam hidangan sayur-sayuran. Oh, taboh roti lom lagèe hidangan, taboh eungkôt, taboh roti lom inan, na boh anggor, na boh kurma, oh, peue, na boh ruman. Ha, boh ruman, boh geulima Meukah, bahasa geutanyoe. Adab yang ketiga, apabila ada padanya makanan yang beberapa warna, padahal ia kehendak mendatangkan akan makanan itu dengan berturut-turut, maka hendaklah mendahulukan ia akan makanan yang terlebih baik dan terlebih sedap, kemudian maka makanan yang kurang daripada itu, supaya tiada banyak memakan akan yang kemudian itu bersalahan bagi orang yang ahli dunia. Maka yaitu mendahulukan mereka itu akan makanan yang kurang baik dan yang kurang sedap, kemudian maka makanan yang baik, kemudian maka makanan yang baik-baik dan yang sedap-sedap, supaya banyak memakan akan makanan itu. Tetapi kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, bermula yang terlebih sunnah itu bahwa mendatangkan akan segala makanan yang berwarna-warna itu dengan sekali jua, serta dibubuhi tiap-tiap satu warna itu di dalam tempatnya berasing-asing, supaya memakan tiap-tiap orang makanan yang disukai. Demikianlah dikerjakan orang yang dahulu-dahulu daripada orang yang saleh-saleh. Apabila na reuncana lé geutanyoe taneuk beuet makanan, na padum geubeuet. Karena le that macam makanan di rumoh, reuncana hana hase tabeuet sigoe. Tabeuet secara bergiliran. Nyan nyang geusunatkan bahwa tabeuet nyang mangat-mangat ilée, kon tabeuet nyang hana mangat ilée. Geuyue beuet nyang mangat-mangat ilée. Kemudian dudoe lheueh nyan baru tabeuet nyang hana mangat. Peue tujuan jih? Karena watée ka geupajoh nyang phon meunoe nyang mangat-mangat, watée dudoe hana mangat, hana geupajoh lé. Arti jih hana le that geupajoh makanan. Beda ngon ureuëng nyang heuet keu makanan, ahli dunia. Meunyoe ahli dunia, nyan makanan nyang hana mangat lé geupajoh. Jadi, eunteuk kali nyang keudua geupajoh nyang mangat-mangat, jadi le habéh. Arti jih kon le habéh makanan. Jadi, le that geupajoh makanan. Jadi, tanyoe pajoh makanan nyoe nyang hawa lé pajoh. Jadi, meunyoe ka troh, hana lé tatamah. Tapi, meunyoe tapajoh nyang hana hawa, kemudian ta-eu lom na nyang mangat, ka keuh roh tatamah lom. Takeunan tanyoe reuncana pajoh bu bacut. Engka tacok lé ata-ata nyang biasa. Eunteuk habéh ata nyang biasa nyan ka ta-eu nyang laén nyang hawa teuh, ka tatarek lé nyan lom, taboh lé bu bacut-bacut. Lé buet leubeh saboh pingan di pajoh bu. Han geubi lagée nyan. Ya, jadi nyang sunnah terhadap geutanyoe, pajoh laju nyang mangat. Tanyoe nyang beuet pih tabeuet ju nyang mangat, mangat itu. Ha. Ata ka biasa nyoe kan, phon pajoh ata leubeh meunyoe ureuëng inong nyang brat that lom, ata leubeh aneuk pajoh lé. Sayang bèk teuboh. Ha? Nyang ka hana mangat ata nyang hai ata leubeh aneuk teupajoh meunoe. Kemudian, geu-eu makanan mangat that, geutamah, geutamah, geutamah. Ha. Maka jih, lheueh buet tujuan pajoh bu dit ka keu saboh pingan. Ha? Nyan meunyoe reuncana dua geubeuet. Tapi Imam Ghazali neusampaikan bahwa meunyoe le macam makanan di rumoh, beuet mandum ju sigoe beuet. Tapi bèk peusaho lam saboh teumpat. Eunteuk jeuet geupiléh lé ureuëng teuh nyang hawa geuh. Ha, nyan leubeh gét lom. Nyoe meunyoe reuncana lé nyoe, takeunan si biasa di rumoh. Nyan pih ka salah berarti nyoe. Beuet ié lé. Ha? Beuet ié, beuet kueh lé. Aneuk likot beuet bu. Jadi, meunyoe lagée nyan cara, Nyang bu pasti geupajoh. Meunoe ka troe ngon ie, ka troe ngon kueh, ka keuh geutamah teuk lam di ateueh troe meunoe, hana göt lagèe nyan. Nyang beutôi beuet bu ju ilèe. Ka lheueh tabeuet bu, ka troe geupajoh, beuet kueh, hana geupajoh lé, hana pu sabab ka troe. Ya. Ha, bu lé. Ha, nyan ka beutôi keu nyoe. Nyang keu nyan ulama awai ka geutanyoe peugöt. Karena meunyoe tabeuet ie lé nyang bu payah pajoh. Jadi meule treuk makanan nyang itamong lam pruet. Jadi nyang beutôi beuet bu lé, bah pajoh bu dub-dub nyang troe, kemudian tabeuet ie, meunyoe memang ék pajoh, pajoh, meunyoe hana, hana pu sabab ka troe. Nyan troh keunan geujaga tanyoe dalam agama. Ha, man meunyoe sigoe beuet, jeuet cit, beuet ju sigoe-sigoe, lagèe inoe ka na model barô kan, beuet ju sigoe-sigoe bu deungon kueh. Kueh geuseulang bacut. Ha. Ya. Arti jih lé meudoa. Ha? Nyang meunan adab nyang geupeurunoe keu geutanyoe berarti. Meunyoe reuncana dua goe beuet, nyan beuet nyang mangat ilèe. Dudoe barô beuet nyang kureueng mangat. Miseu na dua boh macam makanan di rumoh, na nyang hana mangat. Tapi bak khanuri nyoe nyang mangat ilèe sih, dudoe barô kureueng bacut-bacut nah. Watèe ban-ban nyan poh 11 nyan, pran nyan peunoh nyang gak-gak ilèe, ka beutôi sih nyan. Dudoe treuk nyan dalica na, lumpu na jih na, dudoe ka hana, tinggai kuah beupanah treuk. Nyan pih ka hana lé asoe, ka keuh kiban tapeugah meuhabéh. Nyang penting meukhanduri beuhabéh ka. Kureueng rahmat. Berarti geuhadiri malaikat deungon na gulée dalam saboh-saboh hidangan. Ha, walaupun lam peue jeuet gulée. Adab yang keempat, apabila ia mendatangkan akan makanan yang berwarna-warna berturut-turut itu, padahal berturut-turut itu, maka jangan ia bersegera akan mengangkatkan akan makanan yang didatangkan dahulu itu, tetapi seyogyanya tetapkan makanan itu pada tempatnya dan biarkan mereka itu menyempurnakan akan memakan itu hingga mengangkatkan mereka itu sekalian akan tangan mereka itu daripada makanan itu, karena barangkali ada di dalam mereka seseorang yang terlebih ingin memakan akan makanan itu daripada memakan makanan yang lagi akan didatangkan kemudian daripada itu, atau ada lagi tinggal seorang yang hajat kepada memakan akan makanan itu. Inilah makna tamakkun yang tersebut di dalam kata setengah ulama. "At-tamakkunu fil ma'idati khairum min ziyadati launaini." Menetapkan hidangan hingga selesai daripada kenyang orang yang memakan akan yang di dalamnya, dan jikalau satu warna sekalipun terlebih baik daripada makanan yang dua warna atau lebih, padahal tiada ditetapkan akan mengenyangkan akan orang yang memakan itu. Alian, meunyoe na reuncana lom taneuk beuet makanan nyang laén, ata nyang ka na nyan bèk lé tabeuet, bèk lé taangkat, bèk lé tapinah. Ya, tanyoe na dua goe jok hidangan. Nyan ata phon nyan meunyoe mantong ureueng teungoh geupajoh, bèk lé taangkat ata phon tagantoe ngon nyang laén, bèk lé. Karena kadang-kadang lam kawan nyan na nyang mantong hawa geuh ata nyan, ata nyang ka geukalon phon bunoe. Jadi meunyoe ka taangkat tagantoe ngon laén, walau nyang laén nyan leubeh mangat bak takalon, tapi han geubi cit. Kadang-kadang na ureueng nyang hawa geuh ata nyang ka lheueh geubunoe ataupun nyang ka lheueh geurasa bacut bunoe. Nyan teumasok adab cit tanyoe. Jadi, bék tabeuet, bék tabeuet, bék tapinah ilée hidangan nyan sehingga habéh seuleusai ureuëng nyan pajoh. Oh, meureuncana jak tamah laén, tamah mantong. Nyang bék tabeuet ata nyang kana. Bék tapinah ata nyang kana sigohlom seuleusai ata nyan. Ha. Nyoe kheueh nyang neupeugah lé Nabi nyan, teutap pada saboh maidah leubeh gét daripada tatamah nyang laén, tapi tabeuet ata nyang kana. Hana geubi nyan. Gét that geuatô, ha? Gét that geuatô tanyoe lé agama. Nyang keujeuet meunyoe memang taamalkan agama nyoe, nyan, insya Allah tanyoe, ha? Teuntram. Teuntram geutanyoe dalam tajalani udeb. Nyoe kan susah sabe tanyoe. Ha, nyang na péng pih susah, nyang na buet pih susah, nyang hana buet pih susah. Ha, nyang bukon, nyang na keugiatan pih susah di tepi. Ha. Oh, cuman tanyoe meunyoe na taamalkan tanyoe ibadat-ibadat nyoe, ada susah hana peue, susah bak taamalkan ibadat. Dapat nyan jeuet keu beukal geutanyoe. Ngon nyoe uroe-uroe hék tajak u blang nyan. Hana peue nyang ada hék. Karena na hasil singoh. Ha? Ada hék that bak tajak u blang nyan. Gohlom beudôh éh nyoe ka tajak u blang. Tapi karena tanggam na hasil nyoe meunan si hék inoe donya nyoe untuk na hasil ukeue hana peue. Pane na hék that nyoe, kon hék that para nabi-nabi tu. Ha? Geutanyoe hana pernah patah igoe meusineuk bak tapeujuangkan agama. Ha? Hana pernah meudarah bak talak teuh meusigoe pih. Hana pernah diuse bak teumpat lahé teuh. Ha? Kiban tapeugah brat geutanyoe. Ha, jadi brat that para nabi-nabi. Nyan nyang mulia, nyang paleng mulia, ha? Tapeugah nyoe hék that bak tameuamai ata nyang payah, hék that bak tabeudôh suboh tajak jamaah, hék that tanyoe bak talakukan ibadah sibok teuh. Ha, hanjeuet keu alasan. Kiban sibok. Para anbiya-anbiya kan sibok lom. Nanggroe geumat, ilmu agama geupeulajari, ya. Tapi laén-laén nyang hubungan deungon Allah teutap hana tinggai. Gasien lam udeb. Teuh na si na péng mandum, na makanan, na bu. Ureuëng nyang kadang-kadang na nyang pernah hana makanan nyan. Hana teumpat éh lom. Ha, teumpat éh ada peuleupeue kurma. Tapi asai tinggi badan, ie payah lom ya Rab. Itu ie rho keudroe na. Ha. Payah that bak ibadat ureuëng nyan lom. Tapi teutap istiqamah lam ibadat. Oh, dan kheun hana keuluwarga, dum si aneuk geuh, peurumoh peuet-peuet boh sapo cit. Ha? Tapi hana bisa menyibukkan nyan mandum teuntang nyang menghalangi gobnyan ibadah keupada Allah. Ha, mai dia sapeue kon? Ha? Sapeue kon padahai? Tugaih hana that le. Ha? Harta teupih hana that le. Keumudian aneuk teupih ka glah tanggong jaweueb. Rumoh teuh kana saboh-saboh. Makanan kana, breueh bahkan meutumpok-tumpok i rumoh. Tinggai tacok-cok treuk padé lam krong. Tapi brat cit. Ha. Tapeugah lom sibok that. Sibok that lom. Nyang ka ipeungeut tanyoe udeb. Adab nyang keulima. Seyogyanya mendatangkan daripada makanan itu akan sekedar yang mencukupi bagi orang yang hadir itu, karena mendatangkan makanan yang kurang daripada mencukupi itu mengurangkan akan muruah, lagi memalukan akan diri, dan mendatangkan makanan yang berlebih-lebihan daripada yang mencukupi itu barangkali jadi israf atau ria, jika ada kasadnya itu bermegah-megah tetapi harus mendatangkan makanan yang terlebih daripada mencukupi itu jika ada ia orang yang murah hati atau diniatnya itu mengambil berkat dengan makanan yang lebih itu. Makanan nyang tahidang beupaih-paih. Bék kureueng, meunyoe kureueng nyan rhot muru'ah dan bisa malée geutanyoe. Bék kureueng. Bék treuk kabeh pajoh na nyang han seb lom. Bék. Takira-kira padub droe jamé, dub nan tapeusiapkan makanan. Nah, nyan ureuëng nyang punya muru'ah lagée nyan. Jadi, dub na geuundang jamé, dub na geupeusiapkan makanan, dub na geupeusiapkan jamé. Bék meuka geuundang laju makanan, tan sapeue, ya, hana göt. Mulai kheun-kheun lawét nyoe. Ai peugah peue tajak, mana sapeue na lé, pontet lagée tinggai. Ya. Jadi, ka jeuet keu dariah desya ureuëng laén, han jeuet cit nyang lagée nyan. Ya, jadi tausahakan makanan nyoe beuseb, nyang tahidang nyan beuseb. Dan neupeugah lom, bék leubeh that pih. Karena dengan leubeh nyan jeuet keu ria geutanyoe, desya teusit. Ya, bék treuk, ha, meunyoe ijak bak nyoe nyang kalon, meunyoe tajak bak lôn, leubeh makanan dum tinggai dum. Ha, hana meuhomé dum makanan tinggai. Bék cit lagée nyan. Jadi beupaih-paih. Bék kureueng, bék leubeh. Keucuali, ya, lagée surah para ulama nyang likot, geubeuet makanan keunan leubeh, supaya nyang leubeh nyan geupajoh lé gobnyan dan keuluwarga. Karena likot neupeugah bahwa apabila tabeuet makanan keu jamé, kemudian makanan nyang jipajoh lé jamé nyan na tinggai, ata nyang tinggai nyan tapajoh lé geutanyoe, nyan akan datang rahmat. Akan troh malaikat lakée rahmat keupada geutanyoe. Keu nyan buet ulama-ulama awai. Jadi aneuëk-aneuëk keuluwarga han bi pajoh makanan lé, bék lé, bah habéh jipajoh jamé. Tujuan pakon? Ata sisa daripada nyang jipajoh lé jamé bunoe, nyan cukup jai treun rahmat keupada keuluwarga nyang hidang makanan. Nyan jeuet lagée nyan tujuan leubeh. Tapeuleubeh makanan, tujuan geutanyoe untuk mangat leubeh, mangat sisa treuk. Hai keu ngeudeh han habéh pajoh. Jadi nyang leubeh nyan keumudian tapajoh lé geutanyoe dan jipajoh lé aneuëk-aneuëk geutanyoe. Ka jeuet hana peue-peue tanyoe, bék beungéh treuk, ha. Nyoe ka jeuet keu saboh nyoe, watée na gak kirém lé ureuëng nyang ata leubeh gak bi keu lôn. Bék. Bék na tanyoe. Asai ka leubeh ka geujak mé keunoe, hana soe pajoh lé, bék. Maka syukur that awak dayah. Meurumpok pajoh ata leubeh tapi. Ha? Hana peue-peue. Jadi memang rayeuk that kan, ilikot rahmat daripada Allah. Rayeuk that rahmat. Makanan nyang leubeh baleh pajoh lé jamé. Syukur tanyoe. Na ureuëng nyang jok makanan keu tanyoe, ata nyang ka leubeh daripada jamé, nyoe keuh nyang ka beutôi that adat ureuëng Aceh. Ha? Lheueh magun bersama-sama i rumoh khanduri, nyang leubeh cok eungkot bungkôh. Nyoe ka na nyang ka salah pih inoe, ka geusom. Ka geusom. Nyang ka salah. Lagée adat awai ka beutôi. Peue? Nyang leubeh bungkôh keu ureuëng sampéng rumoh, biôk-biôk sapo. Hana peue bék peureulée le that. Nyoe tanyoe sampéng pih ka salah ladôm, hana magun lé ju, ka tapeupah ju inan ju sampoe teumalam sampoe singoh beungoh. Bék cit. Ya. Jadi ka beutôi nyan. Jadi lé ureuëng po rumoh ban na leubeh makanan khanduri, jok keu ureuëng nyang i rumoh nyang hék meucut ka padub uroe padub malam, biôh-biôh sapo. Hai arti jih ubé seb. Ha? Ha, dan tanyoe nyang teurimong pih bék beungéh, teurimong niet that han seb keu singoh. Tapi bék taharab keu seb keu singoh, keu lusa nyan pih salah. Alhamdulillah that lagée nyan, ha. Ha, lagée nyan geuatô tanyoe. Hana peue, alhamdulillah, meunyo ka tateupeue rahmat. Rahmat droe nyoe peue beungéh teuh. Bék, peue dak peue ata hana leubeh. Berarti ata leubeh nyang peureulée peugah, teukeudi ureuëng jak jok makanan keu tanyoe nyang leubeh daripada jipajoh lé jamé, nyan bék tapike nyoe reundah. Nyoe nyang peureulée. Bék tapike nyan ka geuhinakan geutanyoe. Bék tanggap nyan geuhinakan, nyan bahwa rahmat tanyoe troh keu geutanyoe nyan. Ka geutem bi makanan nyang meucit sisa-sisa daripada jamé nyang pajoh. Ulama awai geuseungaja lom kalon. Geuseungaja geupeulat bu keuluwarga bah habéh jipajoh lé jamé dan geubeuet beuleu mangat leubeh. Geubeuet beuleu mangat leubeh supaya mangat meurumpok rahmat keupada aneuëk dan keuluwarga. Maka jih, aneuëk ureuëng nyan jeuet keu aneuëk ureuëng-ureuëng nyang saleh, aneuëk ureuëng nyang gét-gét. Sabab sabe-sabe dalam keuadaan treun rahmat. Nyoe ka ipeukaru teuh. Nyoe uroe si uroe awak nyoe. Ya, tabeuet siat treuk inoe, tai ka azan dah seumayang nyoe. Ya. Nyang keu meunan berarti, nyang keu meunan berarti tanyoe teuntang masalah cara lé geutanyoe tajalani udeb dalam nyang ka geuatô lé adat uroe nyoe ka paih. Ya. Tiga treuk lôn peugah nyan, jadi ka beutôi nyan. Apabila na makanan leubeh i rumoh, khanduri, keumudian geujok biôh-biôh sapo, nyan teurimong laju ata nyan. Puwoe dan beurumpok pajoh lé mandum keuluwarga. Ha? Puwoe beurumpok pajoh lé mandum keuluwarga. Walau bacut, bék taingat keu troe ata nyan, taingat keu rahmat keu keuluwarga ata nyan. Nyang meunan. Rahmat keu keuluwarga. Ha, alhamdulillah. Paham ya, keu taingat keu droe treuk. Beungéh deuh dit that. Ha? Ha. Nyan bék tacok ju, meunyo tacok ju desya teuh. Ladôm na geucok ju, nyang geupasoe geupeurangkat ju bék. Payah lakée idin. Nyang payah lôn peuingat sit, na sit. Jameun-jameun manyak-manyak lôn, mai inoe ho mantong lôn kalon ureuëng inong. Lhée kiban lhée na. Bék cok ju. Boh jeuet keudroe tapi lakée idin. Ha? Ha, nyoe mawa nyoe. Na taleubeh pat biôh lam nyang ka lôn cok keu lôn. Nyang gét sit geutanyoe bék cok geutanyoe mandum. Mangat treun rahmat sit keu ureuëng laén. Meunyoe geutanyoe na rasa kasih sayang keupada ureuëng laén, beumeunan taingat tanyoe, bah keu ureuëng laén pih beuna rahmat. Nyan Allah akan neubi rahmat lam geutanyoe, geukaséh sayang geutanyoe. Karena lam hadis, "Ar-rahimuna may yarhamullah, irhamu man fil ardi, yarhamukallah man fis sama." Jadi, geuyue geutanyoe kasih sayang sesama manusia inoe donya, mangat Allah geukaséh sayang, peunghuni-peunghuni langét akan geukaséh sayang keupada geutanyoe. Jadi, adat nyang kana bék boh lé, tinggai niet mantong beugét, mangat na pahala. Jadi, seuleusai daripada khanduri, cok makanan nyang leubeh nyan, bék som lé pih. Na nyoe sabab gara-gara ureuëng ka le geucok-cok keudroe, meuka geusom treuk. Bék. Bék som lé dan memang ka leubeh. Bék treuk mantong poh 12 ka tabungkôh nyan, bék cit. Meukarat ureuëng meukhanduri. Ha? Ka habéh acara, hana lé jamé, tanyoe nyang keureuja i rumoh, talakée idin, neubi kamoe biôh-biôh sapo mangat meurumpok rahmat. Ka habéh, cok puwoe, dan ureuëng po rumoh pih bék geujak, theun keupeue ka kubah inan man. Basi mantong pih. Cok bagi, bahkan hana geulakée pih payah takheun cit. Ho ka nyang meunoe nyang tinggai-tinggai mantong sampoe seupôt. Ha, nyoe pat cok ju biôh-biôh sapo mangat meurumpok rahmat. Tanyoe nyang cok, cok puwoe rumoh bék pajoh sidroe. Puwoe rumoh lheueh nyang hana rayeuk ongkos sie, lheueh biôh-biôh sapo jok keu aneuk tanyoe. Ha, meunan. Ha, rayeuk that rahmat na. Rayeuk that rahmat nyang geubi lé Allah. Ha. Jadi, keusimpulan jih, makanan nyang tahidang lé geutanyoe, ha, bék kureueng daripada jamé, bék hana sép, keumudian teukeudi tapeuleubeh beuna takasad kon tujuan untuk beurmeugah-meugah. Mangat kheun lé geutanyoe, meunyoe khori bak lôn pane na lé, mandum sép leubeh lom. Bék nyan tujuan. Nyan hana pahala. Ha, tujuan jih adalah mangat Troe ureuëng nyang jak dan mangat teukeudi sisa nyang leubeh nyan troh rahmat. Hah? Dan memang payah tameungalah uroe awak nyoe. Man, ka geuh taseumayang Isya ilée kan? Seumayang Isya ilée. Nyan baru taseumayang, nyan baru seuleusai ju. Bah peugah cara awak nyoe. Ka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. صلى الله على محمد. الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه.